Dzień dobry. Rekonstrukcja bębna do Ricoha MPC 5503, 4503, 3003 i tak dalej. Moduł bębna wygląda tak, jest on totalnie zużyty. Pamiętajcie, że prawidłowa regeneracja tego bębna to nie jest tylko wymiana takiego wałka. To jest też wymiana kilku innych elementów, bez których ta naprawa nie ma sensu. Tak naprawdę trzeba wymienić 7 elementów. Bęben, listwę czyszczącą, bęben. Obowiązkowo trzeba wymienić wałek ładujący, listwę dozującą nawilżanie, szczotkę czyszczącą, która czyści wałek ładujący, szczotkę dozującą nawilżanie i najważniejszy element nawilżający, który, nie wiem, czy to będzie widać, który jest u mnie teraz już zużyty i będę go wymieniał na nowy. Czyli tak naprawdę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7 elementów. 7 elementów. Tyle musisz wymienić, żeby prawidłowo zregenerować bęben do kserokopiarki z trójką. Jeszcze do tego dojdą dwie wyklejki, które będą pokazane w czasie filmu, takie dwa małe uszczelniacze. Zabieramy się za wymianę tych elementów. Najpierw wyciągnij moduł bębna z maszyny i rozdziel go od modułu dewelopera. W związku z tym, że go rozdzieliłeś od modułu dewelopera, bushingi są już bez śrubek. Wyciągnij dwa bushingi i wyjmij wałek światłoczuły. Wykręć dwie śruby zabezpieczające i zdemontuj moduł ładujący. W module ładującym znajduje się wałek ładujący i wałek, który go czyści. Obydwa te elementy należy wymienić na nowe. Przygotuj nowy wałek czyszczący. Zazwyczaj jest on zapakowany bardzo solidnie. Nie masz się o co martwić, nigdy nie ma żadnych uszkodzeń. Następnie przygotuj nowy wałek ładujący. Wałek ładujący możesz kupić jako oryginał w chorej cenie, ale możesz zastosować też zamiennik. Ja używam teraz zamiennika, one bardzo dobrze się spisują. Pamiętaj, że powłoka tego wałka musi być cały czas czysta i nie możesz jej zabrudzić. Najpierw zdejmij zębatkę napędzającą wałek ładujący. Zębatka schodzi bardzo ciężko i musisz to zrobić z odrobiną cierpliwości. Zapamiętaj, jak była założona zębatka, żeby nie zainstalować jej odwrotnie. Zwolnij zabezpieczenia i wyciągnij dwa bushingi razem z wałkami. Teraz zainstaluj nowe wałki.
Zainstaluj koło na wałek ładujący i zainstaluj ponownie wałki do obudowy. Sprawdź, czy dobrze działają sprężynki. Teraz zajmiemy się modułem nawilżającym. Wykręć dwie śruby zabezpieczające i wyciągnij moduł nawilżania. Uważaj, bo może on wyskoczyć, bo jest tam sprężyna. To jest element nawilżający, bardzo ważna sprawa. Uważaj, bo on bardzo łatwo pęka. Jak widzisz, mój jest bardzo wyrobiony. Użyj odkurzacza i wyczyść dokładnie wnętrze, gdzie pracuje element nawilżający. Tam jest dużo kurzu, pyłu i tego osadu z listwy nawilżającej. Przygotuj nowy element nawilżający. Bardzo uważaj, bo on jest bardzo delikatny i lubi pękać. Zazwyczaj producenci pakują ten detal bardzo dokładnie. Zobaczcie, znają problem uszkodzeń w czasie transportu, więc jest to zapakowane jak dobra whisky. Na ogół jednak trzeba przeinstalować kilka plastikowych elementów oraz sprężynki, więc teraz się zajmiemy właśnie tym. Te dwa detale, które teraz przeinstalowywuję, służą temu, żeby pył, który gromadzi się w metalowej listwie, nie przesypywał się do bębna bokami. Więc jeżeli nowa listwa nawilżająca nie ma u Was tych dwóch plasticzków, koniecznie musicie je przeinstalować ze starej listwy, bo inaczej już po wykonaniu 5000 kopii kopiarka będzie brudziła po bokach. Teraz musimy przeinstalować zestaw sprężynek. One są bardzo ważne, dlatego że to one dociskają element nawilżający do szczotki, która z kolei dozuje ten materiał nawilżający na powierzchnię bębna i okolicy. Teraz należy zabrać się za listwę dozującą nawilżanie. Najpierw zdejmujemy dwie naklejki, właściwie dwie uszczelki bębna. Będziemy instalować później nowe i wykręcamy dwie śruby zabezpieczające listwę dozującą. Z tą cholerną listwą to ja zawsze mam kłopoty, żeby to wyjąć. Może ona się jakoś przykleja czy coś, więc wychodzi ona dosyć ciężko. Teraz w międzyczasie rozpakuję nową listwę dozującą i nowy wałek dozujący.
No dobrze, jeszcze komplet uszczelek, który wygląda tak. O, właśnie jest zawsze w torebce i zawsze jest komplet prawa-lewa. Żeby wyjąć wałek dozujący, trzeba odkręcić na chwilę kanał odprowadzania toneru. To jest dosyć brudna robota, proponuję coś podłożyć na chwilę pod unit. I dopiero teraz możemy wyjąć bushing wałka dozującego. Wcześniej, jeżeli był ten kanalik, nie można było tego zrobić, bo kanalik jednocześnie zabezpiecza ten bushing przed wypadnięciem, ześlizgnięciem, no jak zwał, tak zwał. Wyciągamy wałek dozujący, tak sprytnie i dopiero teraz będziemy mogli dobrać się do listwy czyszczącej bęben, czyli tak naprawdę do najważniejszej listwy w całym unicie. To jest listwa czyszcząca, odkręcamy dwie śruby i po wyjęciu listwy czyszczącej można będzie powiedzieć, że jesteśmy w połowie pracy. Oczywiście nie jesteśmy w stanie określić wzrokowo stanu listwy czyszczącej, zawsze będzie brudna, więc tak naprawdę zawsze należy zainstalować nową listwę czyszczącą. Tak wygląda nowa listwa i ona już jest potalkowana, czyli guma jest na końcu biała. Jest na niej talk techniczny, więc możemy sobie darować jej talkowanie. Odkurz wnętrze unitu z całego syfu, toneru, pyłu i zainstaluj nową listwę czyszczącą. Zainstaluj nową listwę i przykręć ją dwiema śrubami. Zainstaluj nowy wałek dozujący i zainstaluj bushing na jego lewą stronę. No teraz przyklejmy sobie dwie nowe uszczelki dookoła bębna. One od spodu mają taką taśmę do zerwania i przyklejają się same, nie trzeba używać żadnego kleju. Przy czym zerwanie tej taśmy to jest iście, że zegarmistrzowska robota. Dobra, przyklejamy dwie uszczelki i instalujemy kanał odprowadzający toner i tam przykręcamy jedną śrubkę. Najpierw wsadzamy nową listwę dozowania i przykręcamy ją dwiema śrubkami. Kanał odprowadzania toneru trzyma się tylko na jednej śrubce, nie zapomnij jej przykręcić.
Teraz czas zainstalować element nawilżający. Procedura niezbyt łatwa. Jeżeli spróbujesz najpierw włożyć element, a potem go przykryć, to się po prostu nie uda. Musisz wyjąć obudowę elementu nawilżającego i dopiero w tą obudowę wsadzić element i wszystko razem do kupy wcisnąć do obudowy bębna. Jeżeli potrzebujesz kupić zestaw naprawczy, czyli bęben, listwę i wszystkie te wałki, to w opisie filmu jest link do naszego sklepu na przykład, gdzie można kupić dokładnie taki zestaw, jaki teraz instaluję. Jest to produkt sprawdzony, chociaż chińsko-japońsko-koreański, bo tam są składniki produkowane w różnych krajach, ale efekt końcowy jest bardzo zadowalający, nawet bardzo dobry. Tymczasem możemy już przejść do zainstalowania modułu ładowania, w którym wymienialiśmy rolki ładujące. Wkładamy to od góry i przykręcamy dwie śrubki. Upewnij się, że zębatka napędzająca wałek ładujący jest dociśnięta do samego końca, bo inaczej wałki nie będą chciały się kręcić. Więc po zainstalowaniu tego unitu pokręć wałkami, sprawdź, czy one delikatnie się obracają. Czas przygotować nowy bęben. Nowy bęben oczywiście jest dostarczany w sposób perfekcyjny. Najpierw jest kartonik, potem jest folia bąbelkowa, następnie jest czarny papier albo czarna folia, która zabezpiecza bęben przed prześwietleniem. Więc wyjmij bęben dopiero teraz, nie rób tego wcześniej, bo się prześwietli, i przełóż szaft ze starego bębna. Jeżeli nie wiesz, co to jest szaft, albo już wyrzuciłeś stary bęben, to tak naprawdę niepotrzebnie oglądasz ten film, bo tak. Żeby zdemontować szaft bębna, musisz użyć szczypcy Zagera, jak zwał, tak zwał, czyli szczypcy rozprężnych. Jeżeli takich szczypcy nie masz, no to gratuluję, możesz pobawić się śrubokrętami, jakoś to podważając, no ale to jest dużo pracy. Stary szaft instalujemy do nowego bębna. Szaft nigdy się nie zużywa, nigdy nie ulega uszkodzeniu, więc procedura przewiduje, że instalujemy zawsze stary szaft do nowego bębenka. Oczywiście później zakładamy zawleczkę przy użyciu szczypcy rozprężnych lub dwóch śrubokrętów. Jeżeli założyłeś zawleczkę, no to wkładamy bęben do unitu i tak naprawdę po włożeniu tego bębna i zainstalowaniu dwóch bushingów to już jest koniec pracy. Możesz połączyć moduł bębna z modułem dewelopera i zainstalować ten komplet do swojej kserokopiarki. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak się resetuje liczniki w kserokopiarce po zainstalowaniu nowego bębna, zapraszam Cię do obejrzenia moich innych filmów. Na pewno znajdziesz to na moim kanale, bo te procedury już wcześniej nagrywałem. Jeżeli film Wam pomógł, nie zapomnijcie o jakiejś małej subskrypcji. Generalnie potrzebuję 100 000 subskrypcji, żeby zdobyć srebrny przycisk od YouTube'a. Taki mam cel, ale z moich wyliczeń wynika, że będę miał jakieś 117 lat, jak będę miał 100 000 subskrypcji, więc jest to chyba niemożliwe. Pozdrawiam, cześć.